Aþenu í dag til að mótmæla niðurskurðar áformum stjórnvalda. Mikil átök brutust út milli ólíkra hópa mótmælenda. Miklar skemmdir blöstu við aþeningum í morgun eftir mótmæli gærdagsins. Rólegt var að litast í morgunsárið, en það var fljótt að breytast. Átökin voru ekki einungis á milli lögreglu og mótmælenda heldur fékk hópur fólks úr röðum verkalýðsfélaga að kenna á því þegar einn var að verja lögreglumenn fyrir svartklæddum ofbeldisfullum ungmennum. Margir slösuðust í þeim átökum. Einn mótmælandi lést en stjórnvöld segja hann hafa fengið hjartaáfall. Atvinnulífið var lamað í dag, annan daginn í röð, enda stóðu tvö stærstu verkalýðsfélögin að allsherjarverkfalli. Ellilífeyris þegar vita ekki hvort lífeyririnn fáist borgaður í nóvember, því allt stefnir í greiðslufall gríska ríkisins, fáist ekki næsta greiðsla björgunarsjóðs Evrópusambandsins, Seðlabanka Evrópu og Alþjóðagjaldeyrissjóðsins. Gríska þingið samþykkti síðdegis í dag lögum niðurskurð og skattahækkanir sem lánardrottnarnir hafa þrýst mjög á Εφαρμόστηκε ένα άλλο πράγμα. Ο λαός θα το ξεσχίσει, θα το ακυρώσει στην πράξη. Hendur þingmanna í raun og veru bundnar því þó almenningur mótmæli áformunum af öllu afli utanaðkomandi þrýstingur mikill. En það ljóst að Grikkir vilja breytingar. Σκοπός μας εμάς είμαστε εδώ σήμερα γιατί απαιτούμε να φύγει αυτή η κυβέρνηση και να αναλάβει τη διακυβέρνηση της χώρας Μια κυβέρνηση με λαϊκή κατεύθυνση, με κατεύθυνση τη λαϊκή οικονομία και τη λαϊκή εξουσία.